Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam rekan-rekanku sehobi. Nah, ini kebetulan lagi di malam hari ya rekan-rekan, dan posisi lagi hujan. Nah, kebetulan kemarin jamu saya yang saya buat untuk ayam udah habis, dan karena kesibukan juga agak terbengkalai sekitar hampir seminggu. Nah, tadi sore pas memberikan makan ayam saya itu ada yang saya lihat yang kecil itu ngorok dan juga indukan. Dan kebetulan ini dari kemarin tadi sore sama malam hari ini hujan. Ini langsung saya buru. Nah, untuk bahan-bahannya rekan-rekan yang mungkin teman-teman yang lain juga di YouTube yang lain ada. Nah, cuman di sini mungkin di sana ada jahe, pakai jamu, bawang putih, kunyit, baru ini buah mengkudu sama E4 rekan-rekan. Tapi di sini saya tambahkan ini yang kecil ini. Ya rekan-rekannya, ini nah yang kecil itu rekan-rekan kencur. Nah, tadi agak lupa saya, tunggu mikir-mikir dulu. Nah, itu kencur saya tambahin. Nah, di sini prosesnya nanti kita akan campurkan semua dengan cara di blender. Kita bersihkan terlebih dahulu, si kunyit harus kita kupas. Nanti kita cuci dulu, kita blender. Setelah kita blender nanti kita masak rekan-rekannya. Setelah kita masak nanti sampai mendidih, baru kita dinginkan. Setelah didinginkan baru kita saring. Nah, setelah kita saring nanti ampasnya jangan langsung dibuang rekan-rekan, karena bisa kita gunakan untuk langsung ke pakannya langsung atau ke makanan si ayam rekan-rekan. Dan di terakhir nanti bisa dicampur dengan buah mengkudunya rekan-rekannya. Nah, jadi fungsi-fungsinya ini juga sangat banyak rekan-rekannya, kasetnya sangat banyak. E4 untuk teleknya juga untuk mempermudah metabolisme daripada si ayam untuk mengolah makanan dalam perut. Nah, ini juga mencegah ketika meminimalisir kotorannya juga supaya tidak bau, karena bau daripada tele ayam itu karena hasil makanan yang di dalam tubuh si ayam tidak dicerna secara bagus ya rekan-rekan. Makanya ada kadang yang mincret, seperti mincretnya kan taiknya itu kan agak bau. Nah, itu yang metabolisme tubuh si ayam itu kurang bagus. Nah, di sini juga ada jahe, kunyit. Nah, itu semuanya untuk membuat kehangatan bagi si ayam rekan-rekannya, supaya di saat malam atau saat di pagi-pagi hari, intinya saat dia kedinginan lah. Jadi ada yang membackup si tubuh si ayam supaya hangat. Jadi hawa yang dari dalam tidak langsung menyerang tubuh si ayam, karena dia memiliki daya tahan tubuh. Sama halnya dengan kita manusia, kita juga kalau langsung ngedrop sakit berarti daya tahan tubuh kita udah kurang. Sama halnya dengan binatang yang lain rekan-rekan, terutama ayam. Dan di ayam di sini juga kita harus perhatikan supaya pertumbuhannya lebih baik lagi rekan-rekan. Jadi nanti saya akan tunjukkan. Jadi ini saya proses terlebih dahulu. Kita harus blender, kita harus masak, baru kita saring nanti rekan-rekan. Gimana hasilnya nanti akan saya tunjukkan kembali rekan-rekannya. Oke rekan-rekan, ini sudah tahap merebus ya rekan-rekan. Kenapa harus direbus? Bisa nggak tidak usah direbus? Ya bisa-bisa aja rekan-rekan. Cuman ketika tidak direbus, kita harus melihat ketahanannya nanti. Kalau kita udah rebus berarti udah matang. Ya minim-minimnya akan sanggup bertahan sekian berminggu lah, sampai minggu. Kalau biasanya saya itu
bisa dipakai seminggu lebih ya, karena ayamnya nggak terlalu banyak juga. Saya kemarin masih coba 2 botol aja, 2 botol seperti ini yang 1 literan ya rekan-rekan. Nah setelah di blender baru kita rebus sampai mendidih, sampai matang, nanti kita dinginkan. Baru setelah itu kita campur menggunakan mengkudu rekan-rekannya. Mengkudu nanti kita campur. Mengkudunya harus kita hancurin terlebih dahulu rekan-rekannya di blender, baru nanti kita campur semua, baru kita saring. Oke rekan-rekan, nah ini penampakannya rekan-rekannya kayak bubur. Sebenarnya itu yang hitam-hitam itu biji buah mengkudu yang tadi rekan-rekan. Jadi semuanya saya campur. Setelah di blender diaduk semua, dicampur di sini sampai mendidih nantinya. Nah setelah mendidih bisa juga nanti disaring, tapi kali ini saya tidak akan saring rekan-rekan. Jadi semua nanti ini bakalan masuk ke, bisa ditaruh di pakan, saya gitu juga ditaruh ke minumannya rekan-rekannya. Lagi posisi hujan seperti ini. Nah nantinya akan di sini kemungkinan tidak akan saya masukkan rekan-rekan karena melihat kapasitas daripada jamu saya terlalu banyak. Saya akan masukkan di sini rekan-rekan. Nanti akan saya masukkan di plastik ini. Sebelumnya itu kita dinginkan dulu, baru kita campur dengan E4 rekan-rekannya. Fungsi daripada E4 itu apa? Nah kita pasti sudah tahu fungsi daripada E4 itu bisa juga menetralisir si jamu ini supaya tidak seperti tape itu teman-teman di fermentasi. Nah supaya ini nanti difermentasi juga, supaya dia tidak langsung basi tapi diubah supaya tahan lama. Itu salah satunya juga fungsi daripada itu teman-teman ya. Jadi mungkin cukup sekian rekan-rekan. Yang pertama tadi bahan-bahannya kita harus tahu yang ada di lingkungan kita, cukup murah tapi khasiatnya bagus, kayak jahe, kencur, kunyit, bawang putih, dan juga buah mengkudu tadi rekan-rekannya. Kita blender, kita didihkan ya, kita campur air secukupnya, baru kita didihkan, kita masak, kita rebus, nanti kita saring. Bagi teman-teman yang mau disaring, bagi yang teman-teman juga meniru seperti yang saya buat ini, monggo ya rekan-rekan. Semoga ayamnya tetap sehat, pundi-pundi uangnya bertambah dari hasilnya. Setelah itu ayamnya sehat terus, makin cepat besar, rekan-rekan dapat hasil yang memuaskan ya. Mungkin cukup sekian rekan-rekannya. Terima kasih banyak. Salam peternak mandiri. Salam dari Gunawan King Farm.